أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Махкахой, вистхилар тӀедоьжна, шун долуш дерг довзийта леррина ду вай тховсалера къамел. Вайн ма-хаъара, кху деношкахь, кхо-диъ де хьалха Нохчийн Европера ассамблейно иштта шайна арз дина, цу тӀехула шайн 38 эзар тӀеязвелла накъост, подписчик олург волуш, и канал дӀадаьккхина зе хилла шайна аьлла, иштта ассамблеяхь и олу совнах цара юха цигахь харцо елира цара, гӀалат бара уьш, тхуна новкъа даьллера иза. И гӀалат хӀун дара аьлчи, коьртехь гӀалгӀай болуш, гӀалгӀайн ассамблея ю нохчийн цӀарах йина бохуш, цара шаьш элира. Оцу бухахь юха дукха вонаш яздеш питанчаш бара, царах тӀаьхьа хьахор ду вай. Юха иза цара баъддийчи, олуш хаза ларми, гӀазкхийн маттахь до цара и къамел иштта. Ларми ассамблея аьлла, дехарца юха дӀаккхара аша аьлла. Иштта цара иза гӀалат динехь, церан алара вай адамалла долуш хиларна, дехарца а, ларамца а цара бохуш. ТӀаккха и гӀуллакх хьалаайинера оха. Айар бахьана хӀун дара аьлчи, соьца зӀене бевлира, суна муьлш бу хиъна бац и нах. Турцера номер йолуш, суна бевзаш нах бацара уьш, иштта хаза оьзда вистхили уьш. Хьа а тоьхна, хьажгара гуш долуш къамел ди оха. Ши накъост вара. Иштта хьо оцу ассамблея юкъахь вара хьенех, и арз юхадаккхийтур дацара аьлла. ЧӀогӀа хаза къамел ди цара. Цара иштта мерза аьлча вай дегнаш массеран кӀадло. Стаг вича, стаг вича дегнаш кӀадлуш нах ду вай. АлхьамдулиллахӀ, и Делера ду, дог кӀедалла дикалла ю, Делера ийманах ду иза. Вай къоман амал ю иза, Дала мукъалахь. Ца дича буьрса хилар тера. Юха аса и гӀуллакх тхайн ассамблей, нохчийн Европехь йолу тхайн тобан чохь айдира аса иза, дийцаре дина. Иштта, иштта зӀене бевлла боху цара. ТӀаккха вай юхадаккха шу дара те, юхадаккха дезара вай иза. Цара дехарца бохуш хилча, цара гӀалат динехь, и аьлларг новкъа долуш бара тхан накъостий, церан бехк бацара, хилча со а вара и новкъа даьлла, цара доцург аларна. ТӀаккха иштта дукхахберш реза а хилла, юха вай цаьрга элира. ЗӀене, юха зӀене а девлла цаьрца. Дика ду. Оха юхадоккхур ду, оха юхадаьккхича аша тхоьга боху дехар тӀеоьцуш. Тхан дехар тӀедиллар аша а эца езар ду тӀе. Шаьш харцонца аьлларг а, и даре а деш, и нийса ца хилар, гӀалгӀайн цӀарах йина ю, церан ю, церан куьйгалла дуй бохуш шаьш дийцина долуш долу нийса доцург, аша тӀелаца дезар ду, цунна даре а деш, нахана хаийта дезаш цхьа иштта ролик, видео хьажгара аша а яккха дезар ду аьлла. Цара къамел дац аьлла, иштта цара дӀааьлларг дӀаоьцуш хилчи, вай бакъо яцара маслаӀат некъ юхатоха. Юха тхан ассамблея чохь дийцаре а дина, иштта тхо цунна реза а хилла. Оха иза юхаяккхийтира, и дина долу арз, и канал дӀадаьллехь а, тӀаккха и арз кхоо диш дӀадоккхуш ду канал. Ютубе иштта дона, шайн къеп йолуш, низам долуш ю-кх Ютуб. Оцу кхааннах цхьаъ а ассамблейниг хилла. Юха дийца деза ала декъалахь ву со. Аса сайн девзарг со юкъалеларе терра, маслаӀате тӀедоьжна суна цара со юкъаваьккхина, иштта дехарца. Йо, ассамблей декъашхо а ву со. Делахь ассамблейно а соьгара хӀара къамел доцург, шегара дош тӀериг хиг хир ду. ХӀунда тоам хилахь, тоам бер и хуур ду ассамблей, цунна хеташ хӀума тӀелоцур ду иза. Юха цара и къамел, шолгӀа юха къамел арадаьккхи цара, вай ма-аллара, тӀе ма-диллара шайна тахана. Аса дуьхьал къамел даьккхичи, аса со вистхуьлуш хӀума а дийр ду аьлла, аса со чохь комментарий яздинера. Юха тахана цара вай ма-бахара юха а даьккхина, шайн гӀалат къобал а дина тӀе а лоцуш, хаза вистхила уьш, Дела реза хила царна. Шен гӀалат тӀелацар доьналлин бух лоруш бу вай дайша. Доьналла доцучунна тӀелацалуш дац гӀалат. Цигахь ийман деза, Далла хьалха къера хила, шен харцонна кхера а велла. Иштта цара и шайн гӀуллакх хаза, оха барт ма-барра тхуна юкъахь оха ма-дийццара цара гӀуллакх дичи, ассамблейно хӀара къамел соьга де аьлла тӀедожийна дацахь а, аьлларш бара, хьенех, хьо вистхила аьлла, ас илла а билла а, со вистхила везаш ву аьлла сайн накъосташка ассамблей чохь йолу тобане. ХӀунда аьлча юкъаваьккхина а ву ас, соьгахь дош делла яздинера, со вистхир ву аьлла. ХӀара гӀуллакх дӀадерзар, дӀадерзадар елла а лууш, кху тӀехь тӀадам билла а лууш, иштта цуьнца дехар а долуш, деш ду вай хӀара къамел массаьрга а. ТӀаккха шолгӀа оцу юкъахь хьалайина, иштта Албаков Шамил олуш ву-кх. Иза цо шен цӀарах диний, изий, важий бохуш хӀумаш яздо. Яздечара, канало боху ца боху ас иза. ЧӀогӀа хьашт доцуш яздош, вон нах бу оцу чохь. ЦӀе а йоцуш, юьхь йоцуш. Цундела майра бу уьш. Амма бакъду, церан ши капек мах бац. ЦӀе а ца хилча, юьхь ца хилча. Нехан сий тӀе кхийдаш, бухтанаш деш, харцонаш юьйцу цара. Юкъа мел ваьллачунна, шайна луъучунна, ца везачунна, суна а дуьйцу, кхечарна а дуьйцу. Бакъду, вай уьш дагах детталийта меттиг йолуш дац. ГӀалха мел олу жӀаьлина тӀулгаш кхийса вода, хьо воьдучу дӀа а кхочур вац хьуна олуш ду вай. ТӀаккха ша олучо, шен юьхь йолуш мила ву хууш, олучо ма ца дуьйцу иштта къамел. Оцу цхьа коьрташ тӀехьа дӀа а лоций, дӀа кхиссарш йо цара. Къа ду церан, шуна шайх къахета дезар уггар хьалха, дала дезаш ма ду шу, шу тешахь а, ца тешахь а. Дала яьӀни тӀера лоьцур долуш ду вай, ша дерриг жоп дала дезар ду хӀора дашах. Ткъа шу бухтанаш деш Ӏаш ду, даккхийчу къинойх ду иза. Доцург тӀехь дийцар бохург ду иза. БӀаьрг негӀар а ца тууш. ТӀаккха аша доккха питана даржа ду, аша даржа. Шух паргӀат хила везаш ву, аса дуьйцург тергал ца деш, даг чу ца кхочуьйтуш. Баккха аса сайга а, накъосташка а. Иштта дуьйцу цкъа оцу Шамилла, Шамилла оцу Барт Маршо олуш тоба ю-кх массарна йовзуш Европехь. Нохчий дӀа кегийчу наха ховшахкхетта. Церан накъост ву иза. Диканехь а, вонехь а, митингехь а царна юххе дӀа а хӀоьттина, цаьрца царна чекхваьлла хьавеана. ТӀаккха оцу ассамблея учредитель олу, кхуллучара юкъахь царах вац иза. Делахь ша балхаца хӀайтта аьлла хилла жигара ваьлла кӀант ву иза. Оцу ассамблея юкъахь болуш болу массо а пачхьалкхера нах бу-кх цу юкъахь. Шай-шай тобанаш кхоьллина, ассоциацеш юкъаялийна, иштта кхоьллина нохчийн корта тоба ю хӀара, ассамблея. ХӀунда кхоьллина эр ду вай. Оцу юкъахь болчарах, оцу Францин мотт хууш долу декъах уггар дика мотт хууш верг нисвелла-кх тхан и Албаков Шамил. ТӀаккха оцу кӀенташа царна зевелла, цара лоруш кӀант ву иза. ТӀаккха и тхуна мегаш, шуна хӀунда ца мегина ца хаьа суна. Вай нацисташ дац. Иштта шен болх беш воллу иза, цо шегара цхьа хӀума ца аьлла ала гӀерта со жима цунах дерг олуш. Муьлхха а ассамблея нохчийн Европера цӀарах арадолуш долу къамел кхеташоне юкъа а дуьллий, оцу кхеташоно билгал а доккхий бен арадоккхуш дац, иштта арадаьккхина хилла ду и арз. ХӀунда даьккхина аьлчи, оцу каналан и арз деш жалоба боху. Цара хьаэцна, хӀокху ассамблея цхьа видео хьажгар шайчунна тӀеяьккхина цара. Шайна тайна яьккхина хилла, ца тайна башхалла дац-кх иза. И тӀеяьккхича цу бухахь яздеш бара, и вай буьйцуш берш буй, и вон нах. Вон нах ала цара мегаш дац, цӀе а, юьхь йоцурш. И бухтанаш яздеш, боьха мотт язбеш. Цхьа жӀаьлеш ду-кх, бехк ма билла иштта ала. Адамаш ала меттиг ца юьту цара. Цара яздеш долу тхуна тӀе, ассамблейна тӀе вонаш дӀадаха аьлча, цара кхин дӀа а ца даьхна, тидам боцуш дисина хир ду-кх церан иза. И гӀуллакх дийцаре а диллина, кху ассамблея кхеташоно. Делахь догӀуна вай видео дӀайоккхуш царна арз дан деза аьлла, иштта арз дина дӀаяьккхина. Канал дӀакъовла аьлла лерина а яц. Делахь царна хилларг зе ду-кх царна, 38 000 шайн тӀеязвелла нах болуш и канал дӀакъовлара, Цунах цхьа бахьана хилла, оцу кхааннах цхьаъ. Ассамблейно дина арз цигахь кхоъ тоьаш ду, кхоъ хила деза дӀакъовла. Цара юха иштта зӀене а бевлла, дуьххьал дехар оцу чохь цара чу яьккхинчул тӀаьхьа дӀаяккха аьлла. Дехар а деш, ца тайниг цу юкъахь делахь, дехар, аса адамалле дехар дира цара. Юха соьца зӀене а бевлла и нах, уьш хаза оьзда бист хили делахь, иштта хьо цу юкъахь вара. ТӀаккха ахьара маслаӀат дийр ду аьлла тешна а дара шаьш. Иштта дӀаяккхийча, зас шаьш шайн канал меттахӀотто хьовсур дара шаьш. Тхо накъосталла дахьара аьлла. Юха оццул хаза аьлла долу къамел вай юхатухуш дац цкъа, вай маслаӀат даим дина а ду. Вийна стаг витина вай хаза дош аьлча, вай дегнаш кӀеда нах ду, алхьамдулиллахӀ. Иза аса юха сайн накъосташна ассамблеяхь дийцаре а дина тобанна чохь. Уьш дукхахберш реза а хилла, и гӀуллакх оха юхадаккхийти, и юха ма даьккхийтина, и арз оцу пресса олуш догӀуна дакъа ду-кх вай. Хаамийн гӀирсаш лелош, оцу юкъахь ву-кх и Албаков Шамил, кхиболу кӀентий бу, жигара кегий нах бу оцу юкъахь болх беш, шайн болх бан а хууш, Европе меттаний хууш болу дика кӀентий бу, алхьамдулиллахӀ. Цара иза юхадаьккхи вай аьлча. Юхадаккхар дӀакхачаре терра вукхара оцу сохьта, вай царна тӀедожийна ма-хиллара, аша шайн бехк тӀе а лоцуш, тхуна ца аьлларг даре а деш, шаьш харц хилла гӀалат гойтуш, аша цхьа хьажгара къамел арадаккха дезар ду видео аьллера ас цаьрга. Къамел дац хьенех, аша дича шаьш дийр ду аша бохург аьлла. Цара ма аларе, шайга аларе терра тахана и къамел цара чу даьккхи. Иштта шайн бехк тӀе а лоцуш, баркалла а олуш ассамблейна, ассамблей коьртехь волчунна, юха со а цӀарца оцу юкъахь язвина, яздеш са, ала а сонах кӀел язвеш са, цӀе а яздеш. Цара и иштта аларна декхар сайн хилар хӀара дерзорца, кхунах хилларг шуна довзуьйтуш ду аса хӀара къамел, сайгара деш ду. Делахь а со декъашхо ву ассамблей. ТӀаккха цара тхайн сацам хилахь, кхин а къамел дер, я царна дӀахьедар дер хӀокху хьокъехь. Со оцу юкъа ваьлла, иштта хилира цӀе яьккхина, маслаӀате хиларе терра, сайн декхар хеташ аса дош деллера, со вистхир ву аьлла, хӀара дерзош. Ши агӀо чекхъяьлча дан дезарг, шинне агӀо дан дезарг дина, вовшах бохург маслаӀат хилла кхунах. Далла хастам бу, вовшийн кхетам хилла, хӀара доккха хӀума а дац. ТӀаккха вай вовшийн ца кхетча а ца довла, вовшийн барт хила а беза. ТӀаккха иштта цу хьокъехь хӀара гӀуллакх дӀадерзоре дехарца а боху ас, хӀара ца дуьйцуш кхин. Далла бу хастам, вайна юкъахь догӀуна кхетам хилла, маслаӀат хилла. ТӀаккха цхьа хьашт доцурш ма дийца. ХӀара цӀена нохчийн догӀуна кхеташо ассамблей ю, кху юкъахь и гӀалгӀай кӀант ву. ТӀаккха накъост хилла, цхьаболчу нохчел дац, хила безачарна декхарлахь, царал декхар дукха а вацара иза, тола а тоьлуш, гӀуллакх деш, шена тӀедиллинарг чекхдоккхуш, ламаз-марха а долуш дуй, оьшучун нохчи ву ша, оьшучун гӀалгӀай ву ша олуш. Иштта догӀуна кӀант ву, вай зуьйш бах, вай нацисташ дац. ТӀаккха вай цхьа мотт болуш нах ду вай. Диканиг дика ву, хьенан хилча а вониг вон ву. Цу тӀехула и хӀуманаш ма дийца. ТӀаккха ассамблейна иштта гӀалгӀай юй бохуш долу и хӀуманаш дар даржош дерш, иштта харцо ю иза, бухтанах кхера деза. Цундела хӀара хӀума дӀадерзо лууш. Иштта хӀара дӀадирзий шуна хаа а хоуьйтуш, сайна кхочуш долу декъана шуна иштта жоп луш ву-кх со. Дала вай тӀаьхье беркате йойла, АллахӀ Дала вайн вовшийн дашар, дезар лойла. Вай боккха бала лайна къам ду вай, дуьне ма-дду даржийна дӀасакхийсина. Вовшийн кхета дезаш ду, вовшийн ларам бан безаш ду, вай вовшийн ца лаьрча, вай цхьаммо лорур дац, я Делера вайна гӀо а хир дац. ТӀаккха оьгӀазалла дӀаяккха еза. Цхьа Ӏиттарш, гамонаш йолуш нах бу вайна юкъахь, дика дац иза. ТӀаккха вайга Дала дика хила боху, тешаме хила боху, цӀена хила боху. ХӀунда довш ду вай Далла дуьхьал? Шаьш шена деш ма ду цо уггар хьалха вон дечо, дика дечо шена ду. Бакъ ду, цо деш долу дика а, вон а вайна кхочуш ду. Гергарчарна а кхочуш, тӀаккха ладугӀучарна а кхочуш, дика делахь дика а, вон делахь вон а. Амма диканна ду, дикачунна тӀе а тевжина, бакъонна тӀе а тевжина, шена орцахвалар, и ду карон дерг. Вониг Ӏаддита деза, дохковала веза вониг лелош верг. Ша верг малик хила, маса малик хила хьалакхиъна цхьа а вац. Ца хууш дуьйцу, оьгӀазвоьдуй дуьйцу, гӀалат волий дуьйцу. Амма хаа а хууш лелош йолу харцо, оцунна бехказло яц. И вон стаг ву, иза а веза юхавала, юхаваьлча Дела гечдеш ву, уггар доккха къинна а гечдеш ву боху вайга Дала. Уггар доккха къина а дохковаьлла цунах Ӏаддитчхьана. Иштта ду, Дала вай тӀаьхье беркате йойла, ладогӀарна цунна Дела реза хуьлда, марша Ӏойла шу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.